An bene dito ma apenyowu pi gin atir ditte, an dong pe amito gak iye atir. Apwoyo. Kede dok bino ka guli wa bene. Lapono oye, Akore oye, Amoto wu lwak me lapono. Mego Minista, RDC, Area Councillors ma gitye kany, ki lwak weng an amoto ba, nia kilwongo Cere Daniel, atye won kom adek me Katongo Sub County. Wun wungeya? Apwoyo matek. Lok tye adek keken. Me acel, kacokke ni me Gamego Beatrice Akori pe megwa. Ento an atye ka lok ma wigi kome adek i Agago District. Ci amito ni agwelwu wiye wiye. Pire tek ko? Me acel, Mego Beatrice Akori pud tye dano ma ocung kedwa. Ka ineno mego ma kiyero tyen me acel tye ka meddo keto gen i kom omine minista, eno-ni pwocce an agwoko bot wun macalo lwak me lapono pien wun aye wucung ki mego. Me aryo, mego akori kit ma an aneno kwede ki jo mukene bene oneno kwede mwaka abic pe romo akori. Wun bene wungeyo kit-tu ko? Ka nongo ni mwaka abic keken ki tic ma akor otiyo-ni, Onongo aneno ni tic ma akor otiyo dit, ento mwaka ma kimino nok. Wun wuye ni kigwok akor wek mwaka-ni omedde? Ka nene dong akor ocung i constituency acel keken, calo bigwu moni ma romo pye got-ti, koro oneno ticce. Onongo oneno ko? Me aryo, wan wawot i kin piny. Mego Beatrice Akori tye i kin jo ma kikwanogi macalo lutic matek. Rekodde tye rekod me acel i Uganda olu ka in ineno Agalo keken aye onongo Assistant RDCs abiro lawange celo te tela pa Akori. Ma myero awaco bot mego ni ka pud doge tye ayaba kit ma wan ogeno en ni kiwek omedde. Me agikkine, amyero awac botwu, an awinyo werwu kany kacel acel. Lok kom kuc wumito, lok kom lee bene wuwero, lok kom koro mojong bene wun wuwero. Iye ada, wan lupa to wan wugenowu macalo kwot ka jo Agago. Ka dok amyero otuko ni ruk ci wan wuben. Apwoyo tekcwinywu, tekcwiny ma wun wutye kwede i boda-ni aye tekcwiny ma tuli pola kare gitye kwede. Legana dong tye acel keken ni gamente tye ka tute me nenone ni kuc ki botwu obedo tye, pien ka kuc tye i boda wan bene nongo watye ki kuc. Wer ma mego owero kany otono cwinya, dong alego ni ka ce twere, jami ma tye ka timme i boda-ni kitii matek wek odok piny wek megi gucak nongo kuc. Ki tin-ni kit anino-ni pe megwa-ni, an alegowu ni, ka ninowa bene oromo, an bene dito mac apenyowu pi gin atir ditte, an dong pe abino gak i atir. Apwoyo.